Papa! Sabe! Muta, wewe wambie nitegure hakiri kare tunyaruke tugende dutore ivyo dutore. Uno mu leo wewe unebeje ngaho urazi nk'amasaha nicaye ngada kurindiriye. Kaje shaka. Basha. Nyaruka wasida kurindiriye. Karibu. Iminsi myinshi kera indabona tutakomeza gutembera ngaha munira yagiye mu gisagara. Papa! Niriki! Papa! Mberiza. Nani? Ndakuba. Niriki! Ariko nje kuba oni ngi yanyuma. Munira muramutse. Ninde kuri jewe? Nana mufyense wiwanje. Numugore wiwanje. Ukwishira rero. Nzo kwica umuntu. Muzende ko. Soka. Ndababwiye ijyanyu. Soka. Ate wewe. Ndababwiye ijyanyu wewe. Ijyanyu. Nze. Dusa, ite shiri? Nabyo. Biki kumbona umwofori wa kurenzi habaye? Ibara ari mu cyumba iwacu ku gitanda no hari ibara. Ibara? Mbonye mu ikete. Mu ikete? Hindi. Ikete naraki. Ari ikete mama yanyandikiye yansigiye ibintu yanditse. Ikete mama yagusigiye ibintu yanditse? Si ibintu mama yanditse mu ikete atari kutubwira n'ibiki? Yandikiye mu ikete ngo agiye kwiyahura gukoreye. Biki? Ibintu yagukoreye ngo agiye kwiyahura. Siniko ndakumva neza. Ibintu yankoreye nivyo bitumye agiye kwiyahura. Umuntu nawe bariye kera. Niwe sinze mwe ko yavuze ko yagiye kwiyahura. Haguruka rero tumurije haguruka. Haguruka tunyere kujya kete. Apana uko twaja kumurondera. Ikete riri ku gitanda. Mama ntiyagiye kuri buntu n'ibyo byo bidashobotse. Wagiye kwiyahura no kuri kumana. Ahantu mbaje sinzi. Tugende usumanya wo kwisanga. Tugende Ikibungo we n'ibintu kikweye.
muganga umbonera mama ni gute azokira cyangwa ni gute? Mama azokira ubwoba. Ese none byari byagenze gute? Yari yagonze kwiyahura gute? Yagiye ahantu nyene harehare ariyahurira hasi, natwe twasanze yakorotse kwera ahantu harehare. Gusa byari byoroshye. Natwe twasanze yamaze gukoroka ahantu iyo hateye ubwoba n'ukuri. Jesi numva nyene yahisemo kwita hariya ahantu hose nyene ari harehare. Oya ntugire ubwoba, rimwe na rimwe nubwo yikangura akavuga amajambo ntaca yikanguye baraza kumutera iyindi miti, umugambi bizofata akanya buke buke kugira ngo kubera umutwe yari yikanguye agira ikibazo mu mutwe, umugabo kugira ngo bazoza baramutera imiti buke buke bizoza birahera no mu mwanya mumureka asinzire ntimumukome, araza kuvyuka mu mwanya bamutera iyindi miti bifata akanya umugabo bizohera ntimugire ubwoba, ivyo birahera. Uvuze mutwe ntiyameze neza. Oya si ukuvuga ngo ntiyameze neza kubera yakorotse ahantu harehare yaragize mu bwose birabatushe gato umugabo ivyo birahera. Oya ntugire ubwoba bizohera kandi birafata umwanya mugabo si umwanya muremure birahera. Bizohera amere nkuko yari ameze kera. Yego nukuri mudufashe mu mwitwararike. Ashi ibyo muzokenera byose muzosaba amahera, nyambara amahera akeneye, nyambara ibiki muvuge tubazanire ariko tubone ko yakize. Oya na hano muri clinique medical shema baragerageza ntugire ubwoba. Yego bumva mumanze mumureka asinzire yikangure. Numvise kujya mukuru wawe nyambari musaza wanyu wagiye kumunira wagiye kumuzanira ibintu by'ivyamwa abizanye ngiyi frigo muze kushiramo mu mubikire yikanguye muraza kuduhamagara kugira ngo tubimuhe igitonye uko yikanguye ameze. Sawa yani we usimani yigufasha gusa ugakira basi ukabyuka turaye ko wokwihanaho ibintu wakoze birarenze uhitamo kuja kwiyahura kweri. Ndamuhamagare munira ndabe ko yonyaruka nawe nyene yatevye. Halo? Munira ko mbona watevye uri hehe? Nyaruka nivyo byamwe mbona docteur avuze naho bizana ngo nituze kumuha gusa nyaruka umfashe kumuraba mama ntarikangura no baracyasinziriye we ivyo arose byose zanu. Ego nyaruka ibindi papa araza kubyiruka. Okay. Papa Nuze, Papa Munira. Ni wao. Yego. Turashimye ko. Karibu tena. Ushikiye muhira. Karibu kabisa. Sawa. Ikituzanye sikindi. Ngenda kubwira. Ari muhungu akurikira umukobwa wawe. Yazindukiye mu rugo. Kuza kumushwanira umuhungu wanje. Murgi wawe? Yego. Kana ashaka kwica umuhungu wawe. Sinzi kubera iki. Ashaka kwica umuhungu wawe? Yego. Naze gusohoka sanze yagaze kumuniga umuhungu wanje vrema aramunize nabi. Amushitse ko imbugita? Imbugita yari ayifite. Kagenzi reka kubwira kubera iki mudashobora gufata amahano urujya muhungu. Cyesigurira neza gase ndabitegeye. Jewe dusohoze tujya twigire na mutama mu mirima. Mbona umuhungu avuye iyo rimwe na rimwe afashe mu kaniko. Afatira ko imbugita mwizozi. Ndabaza ati nibiki ngutagize ibishoboka byose kujya mukobwa nyime asubire kunyibuka jewe ngo jewe kuri ngarutse kandi abice. Nuri umuhungu namukoze iki? Niki namugize cyo gushikaza kumfatira ko imbugita gutyo. Umva rumze. Nukuri ndabasavye. Ujya muhungu mugerageze neza nimba bumuzi nimba uko yita ko se ko ari we umukwe wanyu namba ari yambwira ndibaza nyine namba ari Jumi sinzi. Jimmy. Nuyo Jimmy. Dusohotse gusa
ndamurindire muzi ave mu nzu nabonye umuntu afata gusa mukanigo afatira ko imbugita kwizosi utagize ibishoboka byose ngo ujye mu mukobwa je asubire kunyibuka ngo ni wamuririmbira ngo nagira ibiki ambira ibintu ntaratahura mu mutwe nukuri ndabibasavye hariya barabizi neza yuko kijya ingene mwaje muratubona kijya gisagara cyose barabizi yuko jewe ndi ntore nta muntu numwe dugwana sishaka rero kujya munoza kunyambika urubwa ndabibasavye cyane ndabyumvise muta ndabyumvise fatiye ku majambo ambwiye nye byagenze ngiye kugikorerako kandi ndazi kumuzoronka inyinshi tomoye vuba nawe utagikorerako akiri kare utasubira mu kazi kanje akaza kahe nukati ntuzi jewe muta kandi nagahevye ariko ndagasubiramo kandi oya wanzu rindire je ngiye kugikorerako vuba kandi babwira akiri kare vuba gendo barazi bizoja mu buryo ubu nyine mvuye na wiwe cyane ncaho umuryango wose ngawubona urumva ujya muhungu umubwire cyangwa se wiwe naba batazi bodega bunyi uranzi budega bagende babaze umviriza mutama penyera gatoyi ndavyirukemo kubera wewe ndavyirukemo hanyuma mu misi mike muzoronka inyishu urazi ko mfise umuhungu umwe w'ikinege bakamkorako naje cansafisha safisha urugo rwose bacawugara umuryango oya rindira n'ukuri sawa ndagusabye ikigongwe umbabarire je ndavyirukemo binaniranye niho uzongira ivyo yumvira ariko mbanze ngerageze urabizi rero urafine kuruzi mwawite n'ikiziba bafine kuruzi baratuziga okay nivyo Sindibaza ivyo mutamanje yavuze mwavyumvise byose nashaka tugume dusubira mu nkuru kujya nyene uko aguma bivuga tubisubiremo ariko ndabasavye shaka ko mutamari ndasubiriye hose kubera yuko mu bintu mutamari ko arikuramo n'ivyo birimo mugerageze muvugane n'ujya muhungu neza sinshaka naje sinshaka ko mutamari ndambona muri ivyo bintu ariko murinze mubona asubiramo asubire muri ivyo bintu naje ntabyo nashaka ko biba sinshaka ko ngwa kiri hafi umuntu mukaza kwandira nayo okay wewe ndabishikana nta kibazo sawa sawa okay